jaksab videoks, ma tänan teid 100 000 vaatajast, kui ma Games Kallile. Ma kõrtsin laulu. Laulu, mees! Kord mitu kuud tagasi mõtlesin, võiks teha mängu kanali. Äkki keegi soovib vaadata, kuidas erinevaid mänge mängima. Siia mani videosid toodan ma, olen õnnelik koos teistega. 100 000 vaatajat mul täiselt saan, 100 000 vaatajat. Aitäh, ma tänan teid, ilma teie abita. Ilma teie avita ei oleks ju videoid. Vai video kommuun ja Freaky Gamers, teie osa tulevad. Partner luuse sain video kommuunika. Margo, sind tervitan. Sõbrad sain Freaky Gamerika. Steamy püstis ja teitluse jätkuvad. Suve pole palju, sellest end ei heiduta ise ole.